Ég sem sé fór þá leið að skoða svona helstu þætti siðferðis og hvað skýrsla vinnuhópsum siðferði leiddi í ljós varðandi þá og þar var sem sé fyrst fannst okkur mjög áberandi svona skortur á, kemur ekki óvart, ventanlega skortur á bara virðingu fyrir reglum í íslensku samfélagi og það hefur nánast verið talin vera virðingaverð íþrótt, að minnsta kosti í fjármálafyrirtækjum, að reyna að komast eins langt innan rammalagana og jafnvel framhjá þeim ef mögulegt var. Og til dæmis hvað regluvörðum var búinn erfið starfsskilyrði í bankunum, þannig að og bara þessi, í rauninni þetta kemur eiginlega mörguleiti af hugmyndafræðinni í upphafi að það gefið svo mikið, fjármálamönnum svo mikið rými sem að þeir auðvitað misnota með margvíslegum hætti og ástunda ekki neitt eiginlegt sjálfs eftirlit og það var engin innri menning í bönkunum sem hægt var að byggja á það traust og þá samheldni sem að þeim var sýnd bæði í rauninni að hálfu eftirlitsstofnana og stjórnmálamanna. Þannig að það sem að við kannski held til lærdóminu sem þessum að draga í rauninni kannski smæð samfélagsins að við erum oft eins, við sýnum og það skortur okkur faglegri fjarlægð í samfélaginu og samskipti voru í rauninni alltaf óformleg og náinn. Auðvitað var þetta, við vorum bara hreinlega ekki undir þessar miklu breytingar á samfélaginu búin og auðvitað má það aldrei gerast aftur í íslensku samfélagi að fjármálagærinn vaxi okkur svona langt yfir höfuð. Þannig að við séum þess algjörlega vanbúin að hafa honum heimil. Auk þess sem við þurfum að læra endur með þetta greinilega afstöðu okkar til laga og regna og huga betur í rauninni að tilgangi lagana og grunnrökunum fyrir þeim sem að verja einhverja almanna hagsmuni heldur en svo þrönga lagatúlkun og lagahyggja sem maður rakst oft á í aðdraganda bankahrunsins.